Нөрүөн-нөргү күндү көрөөччүлэр үгүрү сүгүрү болохтун. Россия Петроград куоратыгар 1918 сыллаахтан Николай Андреевич Римскай Корсаков аатынан маҥнайгы государственнай музыкальнай оҕо оскуолалара тэриллибиттэрэ. Оттон Саха сиригэр 1944 сыллаахтан оройуоннарынан сылдьан оҕо дьиэлэриттэн талааннаахтары талан бастакы музыкальнай оскуолалар үлэлэрин саҕалаабыттара. Хайа баҕар омук ыччатын иитэр, үөрэтэр сүрүн күүһэ култуура буолар. Ускуустуба түмэр күүһүгэр тирэнэр баай остуоруйалаах, дириҥ силистээх-мутуктаах маҥнайгы оскуолалартан биирдэстэрэ Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата буолар. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ кини үлэтин туһунан кэпсиэхпит. Сердце наше будешь навеки, сердце наше будешь всегда, сердце наше будешь навеки, сердце наше будешь всегда. Ты ведешь нас по жизни, музыка, музыка, музыка. Ты навечно с нами, музыка, ты ведешь по жизни, музыка, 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 музыка. В сердце нашем будешь навеки, в сердце нашем будешь всегда, в сердце нашем будешь навеки, в сердце нашем будешь всегда. Ты ведешь нас по жизни, музыка, музыка, музыка. Ты навечно с нами, музыка, ты ведешь по жизни, музыка, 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 музыка. Музыка, музыка. Так, 1904 сыллааха Совет министров России постановление таһаарбыта. Саха сиригэр музыкальный оскуоланы арыйарга диэн. Бу сэрии сылларыгар төрдүнү сылга кыайан арыллыбатаҕа араас причинэлэринэн арыллыбыта 1904 сыллааха. Саха сиригэр ааммыныгы музыкальная оскуола, оҕом республиканскай оҕо музыкальная оскуолата уонна хореографическая оскуола арыллыбыттара. Бу оскуола арыллыытыгар тэрийээччинэн уонна көҕүлээччинэн буолар саха культуратын үтүөлээх деятелэ Марк Николаевич Жирков. Кини туруорсан, кэпсэтэн уонна ааманнык учууталлары кини Москва консерваториятын бүтэрбит выпускниктары аҕалан манна үлэлэппитэ. Саха сиригэр араас оройуоннартан кэрийэ сылдьан оҕолорун обордаан барбыта. Үксүн нобуор оҥоһуллубута бу Бүлүү, Ньурба, Бэргин оскуола оҕолоруттан хаамма талааннаах оҕолору ыланнар хомуйбуттара. 1944 сыл сэтинньи ыйга музыкальнай оскуола үлэтин саҕалыыр. Ааманныгы сылыгар 34 оҕо үөрэнэр, үс отделениеннан саҕалаабыттара скрипка, виолончель, фортепиано уонна хореография. Бу төрдүнүс оҕо үксүн кэриэтэ бары детдомтан кэлбит оҕолор эҥин этэ, ол иһин бары интернат арыллан интернакка олорбуттара. Оттон куорат оҕолоро манна куоракка олорбуттара. Ол сэрии саҕана оттон кэмин ааһыгырахан буолан оҕолорун ааһырахан условияҕа олорбуттара. Ас-таҥас тиийбэт, тимир оһоҕунан оттуллар оһохтоох интернакка олороохтообуттара. Чуол курдук оҕолор, үөрэммит оҕолор бэйэлэрэ курдук кэпсииллэр. Ол да буоллар музыкальнай оскуолаҕа аан бастакы үөрэнэ кэлбит оҕолор оскуолаларын бүтэрэн үрдүк үөрэххэ туттарсан Московскай, Ленинградскай уонна Уральскай консерваторияҕа киирэннэр үрдүк үөрэҕи бүтэрэн бары сахаларын сиригэр үрдүк үөрэхтээх музыканнар буолан кэлбиттэрэ. Ол курдук Майя Ивановна Иванова фортепиано сахалаттан фортепиано оскуолатын төрүттээбит киһинэн буолар. Лидия Новгородова сахалаттан маҥнайгы арфистка, Роза Скрябина Петрова фортепиано, Евдокия Степанова сахалаттан ааманныгы балерина, Василий Федотов духовой инструменнары бүтэрэн сахалаттан ааманныгы тубист этэ. Надежда Хлопкова Федотова фортепиано уонна Данилова Анна Попова фортепиано. Кинилэр бары Саха сиригэр ааманнык үрдүк үөрэхтээх преподавателлэр буолан дальше музыкальный училищеҕа үлэлээбиттэрэ, оскуолаҕа үлэлээбиттэрэ. Ол курдук биһи ааманныгы кадрдары биһи оскуолабытыгар иитиллэн, мускуллан тахсан үрдүк үөрэхтээх музыкант буолан идэтийбиттэрэ. Хас сыл ахсын бу оскуолабытыгар атын-атын отделениелар арыллан испиттэрэ. 1904 сыллаахха духовой инструменнар арыллаллар. 1905 сыллаахха народное отделение арыллар. Онно кииссэр баян, домра, балалайка. 1996 сыллаахха фольклорнай уонна хореографиялар отделениелар арыллыбыттара. 1913 сыллаахха хоровой ырыа отделениета арыллыбыта. Дьол гынан баран бу 1994 сыллаахха Саха сиригэр Высшая школа музыки диэн арыллар оҕо үрдүкү оскуолата. Бу буоллаҕына оскуола республиканскай значениелаах буолар. Ол иһин биһи оскуолабытын сабаллар уонна аатын уларыталлар. Дьокуускайдааҕы оҕо музыкальнай оскуолата диэн буолбуппут 90 сыллаахха. 2013 сыллаахха эмиэ аата уларыйар. Иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата буолар. Ол курдук биһи оскуолабытыттан бу аҕыс сыл устата 3000 кэриҥэ оҕолору выпустаан таһаардыбыт. Олороттон бары билигин биһи выпускниктарбытан наһаа киэҥ туттабыт, биһири булуода республика бүттүүн киэҥ туттар биһи выпускниктардаахпыт. Ол курдук биэхэ элбэх операны ырыаһыттар, музыканнар, музыковедтар, композитордар, эстрада ырыаһыттара, преподавателлэр, научнай үлэһиттэр, профессордар, досеннар, музыкальнай оскуолаларга директорынан уонна учууталларынан буолан үлэлии сылдьаллар. Уонна мин бу 1919 сыллааха биоскуолабыт 75 сыл үбүлүйдээх сылыгар правительство баһарыытынан уонна биһи куораппыт салалтатынан быһаараннар бу оскуоланы тутуутун саҕалыырга диэн быһаарыы киирэр. Ити мин дириэктэрдии олордохпуна 1910 сыллаахтан кэпсэтии барар уонна сразу биһи докумуоннарын оҥорон проектарын бэлэмнээн. Оттон бу биһи ол саҕана архитектор Алексеев Николай Николаевич диэн киһи олорбута. Ол миигин эппитэ, дьэ Николай, давай, былаанна, оскуолаҥ хайда буолуоҕун баҕараҕын диэн. Үс этээстээх оскуола диэбитэ. Дьону бэйэҥ былааннаан хайдахынан ханна ханнык тугу-тугу киллэрэбитий, хайдах олороҕутуй диэн былаан, былаан оҥорон биэрбитим, ол былаанынан проект оҥорбуттара. Оттон биһи оскуолабыт диэн бу государственный стандартка сөп түбэһэр барытынан, потому что аамыныгы кэпсэтиитигэр оннук кэпсэтиилэр барбыттара по стандарту стандарт российскаттан бу туох стандарт оскуола стандартынан тутуллубута. Биһи оскуолабыт диэн Бу атына диэн тугунан олоробут, отсекторынан олоробут. Холобур эһи билигин киирэн олоҕут бу народниктар отсекторыгар. Итиннэ дальше бардах скрипка, хореографтар, чо курдук барыта фини. Ол иһин биһи биһибитигэр ким даҕаны мэһийдэспэт ол иһин бу оскуоланы наһаа сөбүлүүллэр биһиэттон бу түгэнинэн туһунан наһаа махтана этибит Арсен Сергеевич Николаевка кини мээрдии олорон бу оскуоланы туруорсан бу сиригэ сиригэр улахан туох барбыта. Мин куоракка центрга туттарыахпын ааһа баҕарбытым, но контр центрга сир суох буолан бу манна, манна дулахан тугунан кэлбиппит. Вот, онон уонна культура, оччолорго культура сэбиэдиссэйинэн Ефим Антонин Николаевна олорбута. Вот, кинилэр бары, вот, бары түмсэн, бу биир сомоҕо буоламмыт, үлэлээммит. Түргэн баҕайы бу оскуоланы 2019 сылга уже оскуола биһи киирбиппит. Ну, когда я пришла, школа была деревянная. Школа была у нас за университетом, маленькая. Но детей было много. Дети приходили, учились, любили у нас учиться. Я открыла новые отделения, фольклорное отделение, вокальное отделение, хореографическое отделение, а также класс гитары. У нас и вплотную работала с кадрами, много хороших кадров взяла на работу. Вот Индигирский Владимир Петрович, вот он до сих пор работает, очень успешно даже стал лауреатом, лучшим учителем музыки в Дальнем Востоке даже стал. А также он, три преподавателя стали заслуженными работниками. Это Кардашевская Анастасия Афанасьевна, тоже фольклористка. В фольклорном отделении они воспитали виртуоза мира. Прошлый год был конкурс международный. И Нарыя, выпускница нашей школы, стала вот лауреатом вот, между виртуозом мира по хомусу. А также у Григорьевой Римы Моисеевны хореографическое отделение, она открыла образцовый ансамбль «Сергачен». Вот она тоже стала заслуженным работником культуры. Также она много гастролировала, ездила на разные конкурсы, зарубежные и всероссийские конкурсы. Всегда была лауреатом. Также вот из молодых преподавателей тоже много преподавателей работает до сих пор и даже очень успешно. Вот Попова Екатерина Сергеевна, она очень успешно работает по классу домбры. Всегда у нее она много концертирует. Постоянно тоже лауреат всех конкурсов и международных, всероссийских. Также я открыла вот класс вокала. Многие, несколько учащихся стали солистами театра, оперы и балета. И работают там, солируют до сих пор. В общем, поступлений было очень много. 43 учащихся поступили в музыкальный колледж. Республикатааҕы оҕо музыкальнай школатыгар тоҕус саастаахпар киирбитим ийэм баҕатынан. Онтон ылата бу оскуоланы кытта мин сибээһим олох быстыбакка баран иһэр. Оскуоланы киирэрбэр Попова Анна Алексеевна диэн үтүөлээх Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ учууталга киирбитим. Сэттэ сылы киниэхэ үөрэнэммин ситиһиилээхтик бүтэрэн бараммын, тутатына музыкальнай училище киирээт даҕаны бу оскуолабар учуутал уонна концертмейстер быһыытынан үлэлии киирбитим. 16 саастаахпар. Онтон ылата маамабар көмө буоламмын, тутаах киһи буоламмын, училищебын ситиһиилээхтик бүтэрэн бараммын, үрдүк үөрэххэ Владивосток куоракка үөрэнэ барбытым. Онно очно үөрэнэ сылдьаммын, үс сыл буолан баран кэргэн тахсан оҕолонон 78 сыллаахха оскуолабар төннөн кэлбитим, заочно көспүтүм уонна онтон ылата олох ситимин быстыбакка бу оскуолабар үлэлии сылдьабын. Ол сылдьаммын туох диэхпин баҕарабын элбэх биһэнтэн таха выпускниктаахпын, оҕолорум олох наһаа миигин сөбүлүүллэр дии саныыбын уонна билиҥҥээҥи дылы сорохторун кытта ситиммин быстыбакка билсэ сылдьабын. Оҕолорум постоянно миигин кытта кэлэннэр көрсөллөр, билсэллэр. Аны 14 сыллаахтан 19 сыллаахха дылы завуһунан үлэлээбитим. Директор көмөлөһөөччүтүнэн. Ол ситиһилээхтик 5 сыл үлэлээн бараммын, 19 сыллаахтан завучпуттан бэйэм баҕабынан уурайаммын, сэбиэдиссэй бу уопсай фортепиано сэбиэдиссэйэ буоламмын үлэлии сылдьабын. Уопсай фортепиано бу биһи оскуолабыт 44 сыллаахха сэрии кэмигэр буолан үлэлии сылдьар. Ол онно сразу скрипкалар, духовиктар буоланнар общай фортепиано онтон ылата бар 44 сыллаахтан. Ол үрдүнэн олох кэнники сылдьыбыта, түгэххэ сылдьыбыта. Наар общай фортепиано иккис как бы түһүмэххэ сылдьыбыта. Онтон мин кэлиэхпиттэн ылата дьэ мин бу ылсаммын, бу предмети аһаммын, наһаа киһи элбэх ситиһиини, улаханы элбэҕи арыйар эбит диэммин, бу ситимин таһымын үрдэттим дии саныыбын. Бу үс конкурс тугун программатын разработкаламмын биһи оскуолабыт сылга үс конкурсу улахан конкурсу ыытабыт республика бүтүннүү кыттар кына открытый диэн буолар оччоҕуна ханнык баарар оскуолалар республика оскуолалара кыттар бырааптаахтар туох видеосъемканан даҕаны сорохтор бу чугас эргиннэр бары манна кэлэннэр очно выступайдыллар былырыын өссө веселые клавиши диэн республиканскай конкурска таһымнаах конкурска биһиэхэ Краснодарскай кыраайтан Успенскай районтан оскуолаҕа үөрэммит кыыс кыттан иккис миэстэ тиксибитэ. Уонна этиэхпин баҕарабын бу былырыын муус устар сэттэ күнүгэр мин презентация ыыппытым. Ол презентациям диэн мин общая фортепианоҕа элбэх тугу көрдөөбөккө аата кинигэ биир кинигэҕэ баар буоллун диэммин хаҥа хаҕалыыр оҕолорго аналлаах кинигэ таһаарбытым. Бу школаҕа мин 1959 сыллаахха киирбитим. Уонна 64 сыллаахха 5 сыл улахан буоламмын 5 эрэ сыл үөрэммитим. Уонна музыкальнай училищеҕа киирбитим. Школаҕа Анна Алексеевна Попова диэн биллиилээх туохтан наһаа элбэх үчүгэй туохтаах үөрэппит оҕолоох учууталга үөрэммитим. Училищеҕа буола онно хаҥа консерваторияны бүтэрэн кэлбитэ. Мен учуутал Майя Ивановна Иванова диэн. Кинилэр оскуола аһыллыбытын кэннэ Ленинградка оҕо туох Ленинград консерваторияҕа иһигэр десятилеткаҕа үөрэнэн кэлэн бараннар бары үөрэххэ үрдүк үөрэххэ үөрэнэн бараннар манна кэлэн бары үлэлээбиттэрэ. Инньэ гынан мин итинник учууталларга үөрэммитим. Миһаҕана буоллар билигин билиҥҥи да билиҥҥээҥи дылы эмиэ үлэлиир эмиэ учууталлар эмиэ бааллар. Биэһэнтэн тахса сыл үлэлээтим. 70-тан тахса оҕолору туох үөрэтэн таһаардым. Вот музыкант буолбут оҕолор эмиэ бааллар. Билиим буллар үөрэппит оҕолорум оҕолорун аҕалаллар. Биир та уонча киһини үөрэттим быһыылаах. Биһи билииҥҥэ дылы икки оҕо эмиэ бааллар. Миэхэ үөрэммит оҕолор туох көлүөнэттэн көлүөнэ курдуктук кэлэн ааһар буоллахтара дии. Музыканы, музыкант да буолбатахтарына иһин биир оҕолорун аҕалан үөрэттэрэллэр. Билигин буолла биһи туохпутугар, халаабытыгар 89 оҕо үөрэнэр фортепиано отделениеҕа. Онно буолла внебюджет диэн баар. Хаччы төлөөн үөрэнэллэр. Олор 39 оҕо үөрэнэр. Биһи оҕолорбут туохха кытталлар, конкурс бөҕө кытталлар. Биһи отделениебыт икки конкурсу тэрийээччи. Икки сылга биирдэ сыл аайы ханнык конкурс куорат таһымныгар тахсар конкурстар бааллар. Уонна ити музыка үрдүк үрдүкү школа тэрийэр новые имена диэн конкурс кытталлар. Я учусь в музыкальной школе ДШИ номер 2, занимаюсь на специальности фортепиано, и я люблю очень сильно музыку. Планирую в дальнейшем будущем писать песни и также писать музыку. кылааска үөрэнэбин. Мин музыканы сөбүлүүбүн уонна бэйэтигэр оонньуубун. Мин аймахтарым музыканы наһаа сөбүлүүллэр. Миэхэ дьиэҕэ фортепиано баар уонна мин оонньуубун. Биһи отделениебыт бу үҥкүү салаатын туһунан кэпсээтэхпинэ, үҥкүү салаата 1944 сыллаахха тэриллибитэ. Биһиэхэ манна идэтийбит аан бастан биир бастыҥ балерина Евдокия Степанова үөрэммитэ. Кини народная артистка ЯССР, заслуженная артистка РСФСР. Урут эрдэ бу школа 1904 сыллаахха республиканскай музыкально-хореографическай школа дэнэр этэ. Манна республикака олордон эрэн музыка кэрэ эйгэтигэр уонна үҥкүү салаатыгар үөрэппиттэрэ. Ол курдук 1943 сыллаахха Саха драмтеатрын директора Тарас Павлович Местников диэн Бүлүүттэн баран Бүлүү детдомтан үс оҕону манна үөрэттэрэ аҕалбыта. Олор истэригэр Евдокия Степанова баар этэ. Бастаан фортепиано кылааһыгар биэрбиттэрэ. Ол курдук кини Марк Жирковы кытта билсэн фортепиано кылааһыгар үөрэнэ киирбитэ. Кини баара-суоҕа алта эрэ саастаах этэ. Ол курдук Дуняша үөрэнэ сылдьан биирдэ коридор устун баран иһэн аттыгар кылааска кып-кыра кыргыттар мах-маҕан юбкалаах музыканнан наһаа үчүгэйдик үҥкүлүү сылдьалларын көрөн олох наһаа ынырыктык ымсыыран, өйө-санаата барыта уларыйан Даже этэргэ дылы кини туһунан Лира Львовна Габышева кинигэ таһаарбыта «Птица летит, и я лечу за ней» диэн кинигэҕэ үчүгэй баатык кини ахтыы ахтыытын онно эппит этэ. Ол оҕолору үҥкүлүү сылдьар оҕолору көрөн баран кини туох диэн бэйэтэ этэр эбит. Музыка перестала приносить радость. Я мечтаю об этом прекрасном видении диэн ол үҥкүлүү сылдьар оҕолор өйдөтүгэр өйүгэр санааҕар санаатыгар хаалан хаалан онтон ылата кини үҥкүлүөх баҕа санаата киирэн мэлдьи үҥкүүһүттэри кэтээн-манаан кинилэри көрөн тахсар этэ. Ону Новосибирскайтан кэлэ сылдьар ол бириэмэҕэ Нинель Даниловна Сильванович диэн учуутал эмиэ оҕолору үөрэтэ сылдьар этэ. Ол кини өтө көрөн, бу кып-кыра кыыс мэлдьи үҥкүүһүттэри кэлэн көрөн турарын көрөн, кинини киниттэн ыйытан, кини үҥкүлүөн баҕарарын билэн, кинини фортепиано отделениетыттан үҥкүү салаатыгар көһөрбүттэрэ. Кини бастакы учууталынан буолбута Аксинья Васильевна Посельская. Уонна ол бириэмэҕэ өссө учууталынан үлэлээбитэ Иннокентий Дмитриевич Христофоров. Ити учууталларга кини үөрэнэн 1948 сыллаахха Нинель Даниловна Сильванович эмигрантка Ленинградтан кэлбит эмигрантка этэ. Кини 48 сыллаахха Евдокия Степанованы уонна Роза Скрябина диэн кини бииргэ үөрэнэр кыыһын илдьэ Ленинградка илдьэ барбыта. Онно илдьэн кини ити икки кыыһын Вагановскай хореографическай училищеҕа киллэрбитэ. Ол курдук Евдокия Степанова анал үөрэхтээх биир саха бастыҥ балерината буолан тахсыбыта. Биһиги оскуолаҕа кини үөрэммититтэн үөрэммитин биһи кини аатын үйэтитээри 2009 сылтан Күн Куо диэн республиканскай күрэҕи тэрийэбит. Онно республика талааннаах оҕолоро кэлэн бу биһи школабытыгар күрэхтэһэллэр. Билигин отделениебытыгар түүт учуутал үлэлии сылдьар. Икки творческай коллективтаахпыт Күн Эйэ уонна Образцовай детский танцевальный коллектив Сэргэччэн. История отделения «Струнные инструменты» началась одновременно с открытием Республиканской детской музыкальной школы-интерната в ноябре 1944 года, первой музыкальной школы в Якутии. У истоков отделения стояли высокопрофессиональные, известные в городе музыканты скрипач Земель и виолончелист Лучко. За годы существования отделения, это за 80 лет, естественно, сменилось много педагогов, которые приложили свои знания. энергию и для всестороннего и гармоничного развития учеников, воспитания их духовного богатства и нравственной культуры. В 40-е, 50-е, 60-е годы прошлого столетия педагогический состав отделения состоял в основном из музыкантов, артистов оркестра, радиокомитета Якутской АССР. В 60-е, 70-е годы также преподавательский коллектив в то время пополнили педагоги, которые сами закончили нашу музыкальную школу. Это Наталья Васильевна Седых и Ольга Григорьевна Кошелева, преподаватели по классу виолончели, Галина Владимировна Достовалова, преподаватель по классу скрипки. В течение 17 лет, с 2005 по 2022 год, преподавателем по классу скрипки в нашей школе работала солистка театра оперы и балета, отличник культуры Ирина Петровна Петрова, которая сама тоже училась в нашей школе, в дальнейшем закончила музыкальное училище Якутское и Дальневосточный институт искусств. Отличники культуры Республики Саха-Якутия Алла Федоровна Ермак и Людмила Людвиговна Светлолобова. За время существования отделения было подготовлено и выпущено более 200 детей, часть из которых продолжена музыкальное профессиональное образование. И наши выпускники работают в музыкальных, общеобразовательных школах, в симфонических оркестрах России. И в настоящее время на отделении преподают высококвалифицированные педагоги, продолжающие традиции предшественников в новых реалиях с применением современных образовательных технологий. Народное отделение бу оскуолаҕа 1951 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта. Оччолорго оҕолору байааҥҥа, аккордеоҥҥа уонна балалайкаҕа үөрэтэллэр эбит. Уопсайан, онтон кэлии учууталлар буоллахтар дии оччолорго. Тоҕо диэххинэ республикаҕа аан бастакы оскуола буолар, музыкальнай оскуола буолар. Ону элбэх баҕайы оҕо бэйэтин тугун музыкальнай үөрэҕин салҕыы үөрэммиттэрэ. Ону киэн туттар наһаа элбэх выпускниктардаахпыт. Чуолаан эттэххэ, театр танца үлэлиир национальнай оркестрга үлэлиир элбэх баай выпускниктаахпыт. Ол Анна Томская буоллар республика үтүөлээх артыыската, Валентина Колесова, Анисия Габышева, Мария Семенова, Зоя Васильева кинилэр бары культура туйгуннара буолаллар. Билигин биһиги отделениебытыгар төрдүнтэн тахса оҕо үөрэнэ сылдьар. Отделениебыт арый кэҥээтэ диэххэ сөп. Алта преподаватель үлэлиир. Гитараҕа, балалайкаҕа, домраҕа, баяҥҥа уонна аккордеоҥҥа үөрэтэбит. Оҕолор олуһун сөбүлээн үөрэнэллэр, элбэх кэнсиэрдэргэ, конкурстарга кытталлар. Онно маннык киэҥ туттар оҕолордоохпут. Холобура, тас дойдуга тахсаннар кэнсиэрдээн игин кэлэллэр. Быйыл Соҕуруу Кореяҕа баран кэлбиппит. Ону киэҥ туттар оҕолорбут тустунан кэпсиир буоллахха, Винокурова Саяна, Фатьянов Егор олус элбэх конкурстарга кытталлар. Аан дойдутааҕы конкурстарга кыттаннар кыайыылаах буолбуттара уонна Россия иһинээҕи конкурстарга эмиэ элбэх ситиһиилээхтэр. Мин тоҕуһун сыллаахха бу школаҕа үлэлии кэлбитим. Тоҕуһун түөрт сыллаахха ол саҕана манна директор Емельянов Валериан Георгиевич этэ. Онтон салгыы тугунан бу үлэҕэ киирэрбэр миэхэ дядина Ольга Николаевна ыҥырыытынан кэлбитим. Домра кылааһыгар учуутал тиийбэт буолла диэн ыксаан ыҥырбыттара. Ону бастаан солбугунан үлэлээн баран онтон кэнники постоянно хаалбытым. Бу школа киэҥ историялаах школа. Билигин бу народное отделение туһунан кэпсээтэххэ ити 1905 сыллартан саҕаламмыт. Аан бастакы манна народное отделениеҕа бэйэбит выпускникпыт диэххэ. Училище выпускнига Лас Петр Адольфович Балайкаҕа үлэлии киирбит эбит. Онтон кэнники байааҥҥа биһиги бэйэбит туохпут кадрбыт Борисов Радомир Пантелеймонович үлэлии сылдьыбыта бу школаҕа. Кинилэри бэһэт итинник ахтан ааһыахха наада. Уонна биһи киэҥ туттар выпускниктарбыт Арманов Иннокентьевич наһаа олох чулуу баяниспыт, бэйэтэ сборниктардаах, кини сборнигынан билин конкурстар буолаллар. Ол курдук биһиги киэҥ туттабыт өссө бу Туймаада ансамбль. Салайааччыта Иванова Светлана. Сам бу кини баянистка этэ. Дальше киэҥ туттабыт биһиги Жирков Владимир Семенович. Бу кини паапата ким кэнтэ Винокуров кэнниттэн кэлэн директорынан уһун кэмҥэ үлэлээн бу школа оннун булларбыта. Бу паапата миэхэ ахтыы хуруйан хаалларбыта. Бу школа ахтыыларын былыргы учууталлар, үөрэнээччилэр ахтыыларын бу хомуйан олоробун мин. Буолнай. Ону таһынан видеоҕа устаммын хомуйбуппут Василий Николаевичтыын. Биһиги оттон бу музыкальная школа, конечно, российскай программанан үлэлиибит. Ол иһин барыта нуучча, омук классикаларын үөрэтэбит. Онно мин бэйэм идиэйбинэн булана тоҕо биһи бу саха мелодиятын тарҕатыы уохтаахпытый, саха нарын иэйиилэрин кумаҕы суруйан хаалларан оҕолорго, ыччаттарга тарҕатыахха наада эбит дии санааттан бу куонкурус тэрийбитим. Аха. Бу куонкурус былаана сыала-соруга мелодистары, композитордары, саха ис дууһатын, иэйиитин сурукка-бичиккэ хаалларар хаалларыахха диэн. Инник гынаммыт 2003 сыллаахха бу как раз Екатерина Сергеевна үлэлии кэлбитэ биһиэхэ. Уонна ол саҕана бу биһи школабыт выпускницата Флегонтова Наталья Семеновна заведующайынан үлэлиир этэ. Уонна дириэктэринэн былаана үтүөкэннээх, үчүгэй баҕайы дириэктэр, наһаа маннык куонкурустары өйүүр Кирикова Дарья Иннокентьевна 15 сыл үлэлээбитэ бу школаҕа. Бу кинилэр өйөөһүннэринэн бу куонкуруспут саҕаламмыта. 2003 сыллаахха онно саха народнай суруйааччыта Ким Сивцев Суорун Омоллоон Дмитрий Кононович наһаа өйөөбүтэ кэргэнинээн Шепелева Надежда Семеновналыын. Надежда Семеновна өр кэмнэргэ сэттэ сылларга кини культура министрин солбуйааччытынан уһуннук үлэлээбитин бары билэбит. Бу конкурска ол Надежда Семеновна бэйэтэ кэлэн, кэс тылын этэн, конкурсу саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы көрөн уонна Суорун Омоллоон кинигэлэрин оҕолорго бэлэхтээн наһаа конкурспут өрө көтөҕүллээхтик барбыта. Бу конкурс билигин даҕаны көмүс дорҕооннор диэн ааттараллар. аатырар, билигин даҕаны буола турар. Учууталлары сайыннарыыга бу концертмейстерство диэн баар биһиэхэ. Балалайкаҕа, домраҕа ханна баарар бу концертмейстерствета суох биһи айымньыбыт тахсыбат. Ол ону суруйарга учууталларга аналлаах биһиги конкурс тэрийбиппит. Бу конкурс түмүгүнэн, холобур көмүс дорҕооннор конкурстарын түмүктэринэн мин сборник таһаарбытым. Ол онно били учууталлар айымньылара барыта эмиэ киирэн. Онтон бу учууталларга аналлаах конкурспут «Звуки Северин» конкурсун кэнниттэн эмиэ таһаарбыппыт сборник. Ол саҕана ким били музыкальное училище туга заведующая Людмила Петровна Киселева биһигини ынырык өйөөн ити конкурстарбытыгар, кинигэлэрбитигэр өйөбүл буолбута. Инньэ гынан биһиги бу школабыт аатын, конечно, ааттатан, бу отделениебытын ааттатар туһугар үлэлиибит, хамныыбыт. Биһи отделениебыт 1948 сыллаахха тэриллибитэ. Онно бастакы выпускниктар 5-16 сыллардаахха самай бастакы музыканнар буолаллар биһи республикатыбытыгар. Онно кинилэр араас улуустарга тарҕанан саҥа оскуолалары аһан оҕолору бу үтүө эйгэҕэ үөрэтэр дьон буолбуттара. Самай биллиилээх биһи выпускникпыт Александр Эдуардович Кузьмин. Заслуженный артист Республики Саха-Якутия. Кини билигин музыка үрдүкү оскуолатыгар үөрэтэр. Кини үөрэппит оҕолоро отой элбэхтэр. Филармония Якутии выпускниктара бааллар, театр оперы балета уонна араас ансамблларга, араас оркестрдарга биһи Россиябытыгар даҕаны уонна атын да тас дойдуга даҕаны биллиилээх музыканнар буолаллар. Билигин биһи отделениебыт эдэр курдук отделение буолар. Тоҕо диэн тоҕуон сыллардаахха Советскай Союз ыһыллыытын кэннигэр элбэх преподаватель биһигиттэн барар. Кинилэр барбыттарын кэнниттэн биһи отделениебыт отой аччаан класс флейт эрэ буолан хаалар. Ол иһин кинилэр народное отделениеҕа холбоһон кэбиһэллэр. Онтон тыһыынча 2019 сыллаахха биһи бу хаҥа дьиэҕэ киирэрбитигэр Мария Ивановна Кычкина директор саҕана биһи отделениебыт саҥа историята саҕаланар. Биһи отделениебытыгар билигин үрбэ биир оҕо үөрэнэр бюджетное отделениеҕа, ол аата отой босхо. Уонна түөрт хайысханнан үөрэтэллэр үөрэнэллэр. Музыка үрдүкү оскуолатын выпускниктара, эдэр учууталлар Сардана Михайловна Тихонова класс кларнета саксофона биэрэр. Шергин Владимир Витер Владимирович кини труба клаһын биэрэр. Уонна отличник культуры Республики Саха-Якутия Афанасий Николаевич Федоров кини класс ударных инструментов биэрэр. Уонна класс флейты, мин выпускница Санкт-Петербургской консерватории, выпускница Высшей школы музыки Вероника Михайловна Кострова мин биэрэбин. Заведующайдыр үлэм уратыттан мин өссө ответственный секретарь аттестационной комиссии Министерства культуры диэн уже үһүс сылбын үлэлиибин. Биһи отделениебыт самый кыра курдук бу оскуолабытыгар. Ол эрээрин куруук биһи атын араас конкурстарга, концерттарга отой туйгуннук кыттабыт диэн этэбин эһиэхэ. Биһиэхэ босхо үөрэнэллэр хүрбэ биир оҕо, уон оҕо флейтаҕа үөрэнэр, алта оҕо ударный инструменты, үс оҕо трубаҕа үөрэнэр уонна икки оҕо саксофон. Бу босхо бюджетный отделение уратыттан өссө биһи внебюджет диэни эмиэ төлөбүрдээх үөрэтэбит оҕолору. Внебюджетныйга биһиэхэ түөрт үөрэнээччилэрдээхпит. Кинилэр эмиэ конкурстарга кытталлар, концерттарга кытталлар. Биһи отделениебытыгар ансамбль флейтистов Serenity диэн баар, как визитная карточка биһи оскуолабыт киэнэ. Кини элбэх конкурстарга кыттыбыта, международный конкурстарга «Розовая чайка», «Виват Санкт-Петербург», международный конкурс имени Юрия Должикова в Москве. Уонна биһи да республиканскай улахан конкурстарбытыгар эмиэ лауреат первой степени үс сылы быһа буолбуттара. Это «Новые имена Якутии» самый серьезный конкурс. Уонна кинилэр элбэх концерттарга кыттыбыттара. Биһи оскуолабытта иһигэр буолбатах уонна улахан городской мероприятияларга Доме правительства торжественный улахан мероприятияларга эмиэ кыттыыны ылбыта. Биһи концертмейстердарбыт эмиэ отличники культуры Республики Саха-Якутия Татьяна Николаевна Шипилова уонна Евдокия Семеновна Карманова. Биһи баҕа санаабыт диэн баҕар отделениебыт улаатан өссө элбэх учуутал кэлэн үөрэтэр буолуо дии саныыбын уонна духовой оркестр тэриллэрэ буолуо диэн биһи баҕа санаабыт баар. Инструменнар биһиэхэ саҥа инструменнар атыласпыттара по проекту культура. Уонна бу хаҥа дьиэбитигэр киирэрбитигэр эмиэ элбэх инструмент атылаһыллыбыта. Билигин олор складка бааллар. Онон муниципальный заданиены кэҥэтэн, биһиэхэ өссө эбии үөрэнээччи эбэллэрэ буолуо диэн биһи баҕа санаабыт баар. Биһи оскуолабыт 1944 сыллаахха арыллыаҕыттан отделениебыт үлэтин саҕалаабыта. Ол түөрт уонус сыллартан сэттэ уонус сылларга дылы кэлии учууталлар үксүн үлэлээбиттэрэ. Онтон сэттэ уонус, аҕыс уонус, тоҕус уонус сыллартан уже биһиги республикабыт, биһи оскуолабыт выпускницалара кэлэн үлэлээбиттэрэ. Холобур, билигин саныыр буоллахха, музыковедтар, Советский Союз, Российская Федерация, композитордарын союһун чилиэттэрэ Галина Григорьевна Алексеева, Людмила Константиновна Потапова, Зоя Иннокентьевна Кириллина буолан кэлэн биһиэхэ оскуолабытыгар үлэлээн хамсаан ааспыттара. Уонна республикаҕа биллэр методист Вера Ивановна Берестова республика культуратын туйгуна эмиэ үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии сылдьыбыта. Кини кэнниттэн тоҕуһуонус, аҕыһуонус сылларга Ирина Моисеевна Зуева, Любовь Петровна Тобурокова диэн эмиэ Саха Республикатын культуратын туйгуннара үлэлээн хамсаан ааспыттара. Отделение киэн туттар выпускниктарын саныыр эбит буоллахха, музыковедтар, эппитим курдук искусствоведение доктора, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх үлэһитэ Галина Григорьевна Алексеева биһи оскуолабытын эмиэ бүтэрбитэ. Людмила Константиновна Потапова, Борис Николаевич Козловская Саха сирин культуратын туйгуннара эмиэ биһи оскуолабытын бүтэрэн киэн туттар выпускниктарбыт буолаллар. Ону тэҥэ композитордар Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһиттэрэ, искусствотын үтүөлээх үлэһиттэрэ Полина Николаевна Иванова, Валерий Филиппович Шадрин уонна эдэр кэскиллээх композитор Сардана Сергеевна Заровняева эмиэ биһи оскуолабытын бүтэрбитэ. Отделение билиҥҥи үлэтин кэпсиир эбит буоллахха, биһи отделениебытыгар оҕолору музыка кэрэ эйгэтигэр үөрэтэргэ, музыканы истэргэ, өйдүүргэ, үөрэтэргэ элбэх сыраларын биэрэн туран бүгүн үлэлии-хамсыы сылдьаллар Саха сирин искусствотын үтүөлээх үлэһитэ Елена Афанасьевна Ким Татаринова, Саха Республикатын культуратын туйгуннара Ульяна Семеновна Тайшина, Светлана Валерьевна Жданова уонна Татьяна Семеновна Кривошапкина, Наталья Владимировна Андреева мин бэйэм буолабын уонна Анастасия Степановна Баишева диэн биһиги отделениебыт заведующайа. Бүгүҥҥү көлүөнэ учууталлара киэҥ хабааннаахтык араас хайысханан үлэлии сылдьаллар. Холобур, кинилэр үөрэх эрэ өттүгэр чаас эрэ биэһирээһинэн дьарыктаммакка, араас таһымнаах конференцияларга, күрэхтэргэ кытталлар. Ол курдук, 2014 сылтан саҕалаан биһи отделениебыт республика таһымнаах про-музыку диэн күрэх ыытар оҕолорго анаан, музыкальнай оскуола оҕолоругар анаан. Ол күрэххэ сүрүн сыалбыт диэн оҕолору саха композитордарын айымньыларын билсиһиннэрии уонна чинчийии буолар. Үүнэр көлүөнэни классическай музыканы кытары билсиһиннэрэргэ биһиги отделениебыт преподавателлэрэ куорат орто оскуолаларыгар уонна уһуйааннарыгар баран лекциялары, концертары ыытабыт. Ону таһынан отделениебыт иһинэн «Краски музыки» диэн образовательный проект иилээн-саҕалаан ыыта сылдьабыт. Ол проекка биһиги бэйэбит оскуолабыт оҕолоругар саха сиригэр биллэр композитордары, музыкальнай деятеллэри, араас творческай бөлөхтөрү ыҥыран билсиһиннэрэбит, көрсүһүннэрэбит. В этом году исполнилось 21 год, как я работаю в этой школе. Я очень счастлив, что работаю в современной, благоустроенной, комфортабельной школе. Это как бы дар нашего главы нашей республики Айсена Сергеевича Николаева к 80-летию нашей первой исторической музыкальной школы на земле Олонхо. Я пришел в 2003 году и был, работал преподавателем вокального отделения нашей школы. И на базе этих своих вокалистов я создал вокальный ансамбль «Песни Любы», который потом украшали все городские, республиканские мероприятия. Кстати, мы являемся лауреатами многих конкурсов. В нашей рабо работе приходят разные дети. Мы их всех прослушиваем, отбираем. Но, тем не менее, самые лучшие дети, конечно, идут в высшую школу музыки. А вот поэтому приходится работать с разными детьми. Но меня радует в нашей работе те, что родители понимают мою работу, а это самое главное в моей работе. И насчет шитья костюмов, что должны дополнительные репетиции, потому что кроме учебного плана у нас существуют репетиции сводные, они проводятся у нас в воскресные дни. И не все родители ведь понимают, что выходные дети как бы должны как бы отдыхать. А вот умные, интеллектуальные родители понимают, что успехов можно достичь только таким образом, когда дети приходят дополнительно. И это действительно так. И благодаря этому пониманию родителей и пониманию потом детей, что это очень важно, они вырастают сами, не сами не замечаю, самодостаточными, конкурентоспособными, очень любят свою родину, и потом они сплачиваются как маленький трудовой коллектив. А потому что, когда они станут, вырастут, они же будут ходить в трудовой коллектив любого социума. И они уже будут готовы, потому что они знают, как взаимоотношения людей, коммуникабельность, Коллективизм для них прежде всего. И это наша с профессией очень все связано. Я учусь здесь в школе искусств номер 2 на отделении хорового пения. Я бы хотела рассказать, я учусь уже 8 лет в этой школе. Мне очень нравится сюда ходить. Я собираюсь связать свою жизнь дальнейшую в этой сфере. Хор очень сплачивает нас. Я обрела здесь верных, хороших друзей. Наш учитель Владимир Петрович учит нас слушать и слышать друг друга. Он учит нас новому, интересному. Мероприятия, концерты очень нас сплачивают. Это работа коллектива. Мне это очень нравится, и я хочу всегда этим заниматься. Для меня петь в хоре – это очень важно, так как это развитие, и оно помогает в жизни. Также хоровое пение это развивает работу в коллективе, так как бы совместную работу и помогает чувствовать себя в коллективе. Также, конечно же, мы поем произведения разных авторов, разных эпох, и они помогают нам лучше узнать историю какой-то страны, например, песни могут быть посвящены какому-то событию, какой-то стране и так далее, церковные песни в том числе. И это все как бы духовное развитие помогает развиваться. Биһиги отделениебыт арыллыбыта 1996 сыллаахха бастакы учуталынан төрүттээччи киһинэн бу Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Анастасия Панасина Кардашевская буолар. Манна бу саха оҕолоро, куорат оҕолоро сахалыы билиэхтээхтэр, сахалыы хаҥара үөрэниэхтээхтэр, норуоттарын ырыатын тойугун эмиэ сэргээн үөрэтэр, билэр, көрөр буолуохтаахтар диэн саҕалаан бу музыкальнай фольклор салаатыгар өссө бу төрүт хамсаныылары, саха төрүт үҥкүүтүн киллэрбитэ бу Анастасия Афанасьевна онно буоллаҕына хаамай биһиэхэ төһүү күүс буолбут, үҥкүүбүтүн көҕүлээбит уонна үрдүк таһымҥа таһаарбыт киһинэн Сима Петровна Толстякова буолар, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, бары билэргит курдук кини Эрэл ансаамбыл салайааччыта. Кини үлэлиир кэмнэригэр бу кырдьык даҕаны Эйээрик диэн ансамбльдаахпыт. Ол ансамбль наһаа үрдүк таһымҥа таххыбыта. Ол курдук араас бу Россия иһинэн буолбакка, омук сирдэринэн эмиэ таххан сылдьар этибит. Ол курдук Южнай Кореяҕа 2004 сыллаахтан саҕалаан тахсыбыппыт. Онтон Тайваҥҥа баран үлэлэһэн өр кэмҥэ сайын ыйыйдаан сылдьыбыттар оҕолор. Онтон бу хомусчаан ансаамбыла бар. Бу хомус кылааһын төрүттээччи киһинэн эмиэ биир үтүөлээх киһибит Федора Семеновна Гоголева буолар. Кини эмиэ бары билэргит курдук аан дойду виртуоз хомусчута буолар. Кини биһиги оскуолабытыгар үлэлээн эмиэ хомуһу наһаа үчүгэйдик үрдүк таһымҥа таһаарбыт киһинэн бэлиэтиибит. Кини сырдык аатын үйэтитэр уонна умнуга хаалбатын туһугар бэйэм бу удьуор уһуйааччы утума диэн кини аатын үйэтитэр республиканскай таһымнаах куонкурус ыытабыт. Билигин бу эһиил онус төгүлүн ыытыллыаҕа. Ону таһынан «Ыллаа туой хомуһум» диэн эмиэ куорат таһымыгар бу музыкальнай школалар ыккардыларыгар ыытыллар эмиэ сэмэй куонкурустаахпыт. Үҥкүүгэ үөрэтэр Никифорова Марианна Спиридоновна билигиҥҥээҥҥэ дылы үлэлии сылдьар эмиэ учууталлаахпыт. Кини эмиэ Саха Республикатын культуратын туйгуна. Эмиэ уонна үчүгэй баҕайы бэйэтэ прикладное творчество диэн уруоктаах, онно оҕолор эмиэ сынньаналлар, илиилэрин эрчийэллэр, өйдөрүн били эмиэ кыратык дьарыктыыр курдук тарбах араас хамсаныылара киирэр курдук пластилинынан да дьарыктаналлар, туойунан кыратык үлэлииллэр, кыратык иистэнэн ылаллар, оннук ити үчүгэй баҕайы эмиэ төрүт культурабытыгар сыһыараммыт уруоктаахпыт. Уонна музыкальное народное творчество диэн эмиэ уруогу ыытар Марияна Спиридоновна. Биһигиттэ биир уратыбыт диэн бу Кылаас эрэ иһинэн үлэни ыыппаппыт. Ол ансаамбылларбыт куорат республика тэрээһиннэригэр туох буолар да барытыгар активнайдык кыттабыт. Ол курдук бу Дети Азии оонньууларга үс культурнай үс төгүллээн ыытыллыбыт оонньууларга барытыгар кытынныбыт культурнай тэрээһиннэригэр. Уонна куорат ыһыахтарыгар бу пандемия иннигэр өрүү лааҕыр аһаммыт үлэлэтэр этибит сылын аайы. Отто бу оҕолор тустарынан эмиэ кыратык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Манна биһиэхэ үчүгэй баҕайытык тахсан эрэр оҕолордоохпут. Оҕолордоохпут. Кинилэргэ анааммыт биһиги бары өттүнэн дьоҕурдара хайдарын туһугар бу үлэлэһэбит. Ол курдук Тамила Федорова билигин үһүс кылааска үөрэнэ сылдьар кыыс. Киниэхэ анааммыт биһиги бу уус-уран оҥоһуктарыгар уруһуй выставкатын туруорбуппут бу былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар уонна биһи оскуолабытыгар аан бастакынан бу оҕо бэйэтэ оҕотох оҕо бэйэтин туох баар дьоҕурун көрдөрөр айар киэһэтин ыыппыппыт бэйэтэ творческай кэнсиэрин биһиги киэн туттар үгэс курдук эмиэ үөрэнээччилэрдээхпит ол курдук биһиги отделение киэн туттар Иванида Богулованан кини биһиги оскуолабытын бүтэрэн баран Бу музыкальнай коллеһы бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн өссө институт Арктика үөрэнэн билигин Олоҥхо театрыгар музыкальнай руководителинэн үлэлии сылдьар. Бу Иванида Богулова кэнниттэн биһиэхэ тахсыбыт Георгий Слепцов баар. Кини буола билигин эмиэ музыкальнай коллеһы бүтэрэн эстрада үҥкүү бу Сергей Зверев аатынан үҥкүү театрыгар солиһынан үлэлии сылдьар. Эмиэ араас үрдүк таһымнаах бэйэлэрэ тэрээһиннэри ыытар. Уонна биир киэн туттар үөрэнээччибит Мария Куличкина буолар. Кини бу эмиэ бэйэтэ импровизатор хомусчут, хомус куо республикаҕа аан бастакы хомус куо буолбута. Уонна бу Венгрияҕа ыытыллыбыт аан дойду международнай конгреһыгар бу Саха сириттэн соҕотоҕун баран кыттан кэлбитинэн эмиэ киэн туттабыт. Нария бу Ренанта Нария диэн эмиэ наһаа үчүгэй чаҕылхай үөрэнээччилээх этибит. Кини билигин Айархаан этногруппаҕа солиһынан эмиэ таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлии сылдьар. Биһиэхэ бу оҕолорбут үөрэнээччилэрбит эмиэ тиһигин быспакка кэлэннэр сибээстэһэллэр, өрүү кэлэн күүс-көмө буолаллар, сүбэ-ама биэрэллэр, арааһынай тэрээһиннэрбитигэр кэлэн кытталлар. Мин фольклорга үөрэнэбим уонна өссө фортепианоҕа дьарыктанабым. Мин саамай сөбүлүүр сольфеджио буолар буолуо. Манна мин төрдүс кылааспым, оскуолабар алтыс кылааспым. Мин саамай сөбүлүүрүм этюду уонна сонатаны оонньуурун. Конкурска наар иккис лауреат буолабым, уонна наһаа сөбүлүүбүн конкурска бараары. Прям маннык тоҕо эрэ баар курдук аура ону наһаа сөбүлүүбүн. 2021 сыллаахха культура уонна духовность министерствотын иһинэн үлэлиир Институт геокультурного развития диэн тэрилтэни кытта биһиги сөбүлэһии түһэрэммит бу оскуолабыт опорная школа диэн ааты иҥэрилинэммит биһиги бииргэ кинилэри кытта курсы повышения квалификации ол аата учууталлар квалификацияларын үрдэтэр курстарын ыытабыт. Биһиэхэ бу Москва центральная музыкальная школа үрдүк категориялаах преподавателэ уже иккис сылын кэлэн биһиэхэ ити калейдоскоп талантов диэн конкурс иһинэн мастер-класс биэрэр этэ. Онтон быйыл биһи 36 чааһы хабаммыт кини курс эмиэ биэриэхтээх. Ону дьэ бу бииргэ үлэлиир коллегаларбыт үрдэһэн кэтэһэ сылдьаллар. Даже тон сорохтор дистанционно үөрэниэхпит этэ диэннэр оттон оннугу үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Уонна Должикова Должикова Элла Олеговна диэн флейтаҕа үөрэтэр. Кинини эмиэ биһи 72 чааһы биэриэхтээх, почти неделя курдук үөрэтэр. Онно буоллаҕына биһиэхэ ол музыкальнай эрэ учууталлар буолбакка, бу туохтар боростуой школаттан. музыкальнай руководителлэр, десаттар кэлэннэр үөрэниэхтэрэ диэммит оттон уже кэпсэтии барбыта. Оннук. Уонна ол таһынан бу опорная школа диэн биһиги оскуолабыт ааты иҥэринэммит биһиги өссө аттестация ыытабыт. Аттестация педагогических работников диэн. Онно биһи бу оскуолабыт учуутала Кострова Вероника Михайловна бэйэтэ секретарь диэн ол иһин уонна кинилэри кытта биһиги бу экспертэр баарбыт. Оннук гынаммыт оттон улуус барыта музыкальнай оскуолаларын барыларын биһи хабаммыт аттестацияларын дьэ ыытабыт. Сейчас э, школа, конечно же, имеет современную материально-техническую базу. На данный момент дети оснащены э, всем необходимым музыкальным оборудованием, музыкальными инструментами. Школа имеет два прекрасных э, концертных зала. Один малый концертный зал на 150 мест, другой большой концертный зал вместимостью 260 мест. Школа проводит э, различные мероприятия разных уровней, от республиканского до школьного. В ноябре месяце мы ждем открытия очень значимого для нас проекта. Это «Калейдоскоп талантов», который очень важен для развития фортепианной школы республики. Мы очень надеемся, что наш фестиваль будет развивать свои возможности, раскрывать свои, свой очень такой э, творческий потенциал, да, и, и мы очень амбициозно даже мы можем заявить, что мы уже выйдем даже на всероссийский уровень. Вот научно-творческая конференция, где вот поднимаются вопросы фортепианного искусства, в частности, дети рассказывают об отечественных пианистах и выдающихся педагогах. Да, все это мы делаем, конечно, цель нашего фестиваля – это, конечно, в первую очередь развитие исполнительского мастерства наших учащихся, учащихся детской школы искусств, и также, конечно, безусловно, развитие их интеллектуальных возможностей, да, причем путем э, введения как бы в учебный процесс, да, в практику научно-исследовательской деятельности. Уже, конечно, обучаясь, они должны уметь систематизировать какие-то полученные данные, да, уже успеть читать, успеть анализи уметь анализировать, а, и, конечно же, безусловно, заканчивая ну, детскую школу искусств, ну, каждый пианист, ребенок должен знать да, имена выдающихся ну, пианистов, допустим, таких как Ференс Лист, там, Фредерик Шопен, Сергей Рахманинов, да, и многие-многие другие исполнители э, как отечественные, так и зарубежные были в первый год. А потом мы программу конференции немножко сузили, и сейчас уже у нас в требованиях написано, что э, рассказывают дети и выбирают тему уже только отечественных. Ну, все-таки сейчас время такое, надо поддерживать свою историю, да, историю своей страны, своих видных деятелей. Вот именно, конечно, тоже это э, преследуя какую-то такую э, патриотическую цель, да. Вот. И в 2023 году мы создали э, команду проекта в количестве 5-6 человек. Очень хорошо мы все знакомы, очень хорошо вовлеклись в этот процесс и начали писать грант. Грант на получение вот, э, средств э, по президентскому фонду культурных инициатив. И наш проект выиграл этот грант. Мы получили достаточно хорошие средства, которые позволили нам провести этот фестиваль э, в статусе уже республиканского. А, и вот в 2023 году мы провели его открытым республиканским, да, и как за, откры, значит, заявили мы, что он будет открытым, сразу пошли заявки из многих других субъектов нашей России. 45 преподавателей, э, из них один заслуженный деятель культуры, 6 заслуженных работников культуры. Э, в 2024 году школа выпустила 44 выпускника, и из них 3 э, поступили в Якутский музыкальный колледж. На данный момент э, школа имеет 313 учащихся по муниципальному заданию и работает по предпрофессиональным образовательным программам и по общеразвивающим программам. С 2021 года было принято решение об открытии внебюджетного отделения, э, об образовании платных образовательных услуг. Э, и на данный момент школа выполняет социальный заказ города, э, где учатся 84 учащихся. По разным направлениям музыкальным. Это народные инструменты, духовые инструменты, струнные, хореография, музыкальный фольклор, хоровое пение и фортепиано. В школе проводится около 20 различных конкурсов, из них 6 республиканских. Школа имеет 10 творческих коллективов, образцовый танцевальный коллектив «Сергичен», ансамбль дамбристов «Забавушка» имеет три состава – младший, средний и старший, ансамбль флейтистов «Сиренити», школа также имеет соглашение о партнерстве с Высшей школой музыкой, с ДШИ город Нерюнгри, город Мирный. И также мы сотрудничаем с ДШИ номер 10, город Красноярск. С Республиканской коррекционной специальной школой-интернат у нас происходит сетевое обучение. И в 2024 году, в мае месяце, мы выпустили первых выпускников, один из которых учится в музыкальном колледже. Это очень отрадно, это очень ново для нас и для нашей республики, но я считаю, выпуск получился очень ярким и очень крепким. Ускусство оскуолата тэриллибитэ 80 сылынан бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Хайа баҕар учууталга, иитээччигэ, уһуйааччыга үрдүк үөрүүтэ уонна сыанабыла үөрэнээччилэрин ситиһиилэрэ буолар. Сахабыт сирин айар-тутар туонатыгар кэрэ эйгэни тэнитэр айымньылаах үлэҕит ситиһиилээх буоллун.